Anfinn kont, kouma Bobi bien dir li, li al fer enn miting le 1er me, le 4 me. Dan enn ti hall kelke par. E li dir, Navin Ramgoolam dir li le challenger de Pravind Jugnauth. Mo pa konpran kouma zot vinn challenger dan sa kontex ki nou pe koze la, to anvi vinn challenger Premie Minis. Fer enn miting, kouma dir, dign de to parti politik. To pa al kasiet dan Mohit Hall. Li aplikab parey pou le MMM ki'nn fer, mo krwar se trwaziem fwa ou deziem fwa ki li fer enn lasanble de delege. Bon, set fwa si, ant gime, li apel li enn lasanble de delege elarzi. E le PMSD, mo panse li'nn konpran li ki, kouma dir, lotel Ecolière de Sir Gaëtan Duval, inn tro gran pou li set fwa si, li'nn prefer al dan loditorium Octavie. Me, il est vrai, mo pran seki kamarad Bobby inn dir. Nou konsta li kler. Le meeting de l'alliance gouvernementale, c'était la foule des grands jours.